no ma tulin Eestisse siis , kui ma olin alles lõpetanud ülikooli , nii et noh , üsna verinoor nagu ja ma arvan , et õpetas mind ära tunda nagu no, oma vabadust ka vastutada noh , oma täiskasvanud elus ja ka tegelikult ära tunda oma eneseteostuse potentsiaali ja , ja seda ka realiseerida no loomulikult ma arvan nagu universaalselt kõikidel inimestel , ükskõik kus nad elavad , eks ju , nagu ikka oma pere , oma sõpru , oma kolleege . aga kui ma peaks mainima võib-olla kolm inimest , kes on nagu ütleme , üldtuntud ja , ja kes on , kes , kes on minu jaoks head eeskujud , võib-olla ütleme minu jaoks Juri Lotman on olnud hästi suur nagu eeskuju , noh , tema oli ka võõras siin kultuuris , kui ta siia sattus aga ta oskas kuidagi kõik need eelised , kes siin Eestis on , nagu realiseerida oma teaduses nagu ja , ja selles mõttes on päris inspireeriv nagu eeskuju . ütleme , avaliku elusfääris , noh , selline tegelane nagu näiteks Marju Lauristin , kes kehastab minu meelest kõige paremal kujul seda laulva revolutsiooni nagu vaimu ja kannab seda edasi . äkki ma ei ole alati nõus tema nagu, arvamustega ja võib-olla kultuurivaldkonnas on mul olnud alati väga sümpaatne näiteks Ene-Liis Semper , kes on niisugune julgev eksperimenteerija , no katsub piire nagu nihutab piire ja , ja ta nagu noh , teeb oma kunsti nii , et , et ta kõnetaks ühiskonda , aga samas nagu ta provotseerib pidevalt ja see on minu jaoks see , mida kunst nagu peaks alati tegema , et ja üldse kultuur ka nagu nii , et jah , need on sellised noh , minu meelest hästi sümpaatse , hästi positiivsed eeskujud . noh , on kindlasti need kõik asjad , mida kõik ootaksid , et näiteks mina ütleksin päikest <laughs> , et , et selles mõttes toit on täitsa olemas nagu ja , ja on täitsa okei okay, , et väga hea nagu saab ükskõik mida teha , aga no päikest on tõesti liiga vähe . aga ütleme , kui öelda natukene võib-olla sellised vähem nähtavad asjad , nagu ma arvan , et näiteks niisugune noh , rohkem soojust ja hoolivus inimestevahelistest suhetest ja ka ma arvan , sellist suuremat sotsiaalset sidusust ja , ja, ja solidaarsust ka , mis kindlasti Itaalias on olemas , et Eesti ühiskond kipub olema väga sageli selline noh , olelusvõitlus noh , üsna hoolimatus , on niisugune valdav , et et ma arvan , et see oleks küll hea . nagu akadeemilises valdkonnas ma arvan , et noh , see niisugune pikaajaline akadeemiline traditsioon nagu Itaalias on olnud , on pluss ja on ka miinus no, , nagu miinus on kindlasti see , et noh , asjad kipuvad paigas olema , see on väga raske neid nihutada . aga võib-olla see pluss on see idee , et ikka on vaja aega selleks , et teha teadus , on vaja aega , on vaja rahulikkust noh , see , et me kirjutame viis-kuus artikli nagu aastas , nagu siin tehakse ja me oleme harjunud , see ei ole tegelikult normaalne , nagu noh , kirjutan viis artiklit aasta , ei saa olla seal midagi noh , olulist uut , originaalselt läbimõeldud ja , ja huvitavad , eks ju no, . et ma hakkan ennast kordama ilmselt ja , ja see Eesti süsteem on väga palju meid sinna lükanud , sest noh , on vaja produtseerida , produtseerida , produtseerida , et olla ikka noh , nii-öelda tasemel aga vaat seda , et teadus vajab aega , refleksiooni nagu rahulikkus , vot see on võib-olla natukene unustada , võib-olla Itaalia traditsioon aitaks natukene seda parandada jah , ma ütlen , et üleüldise inimesena nagu kindlasti minu jaoks ma olen täitsa linnapoiss nagu noh , üles kasvanud linnas ähm, . noh , ma tulen linnastunud kultuurist nagu Itaalia kultuur , nii et maaelu oli minu jaoks selline suur avastus siin Eestis , noh , kui kõigil oma rõõmude ja valudega ja üldse see kontakt loodusega ja , ja niisuguse põhjamaise nagu loodusega , see oli väga-väga mulje avaldav nagu alguses aga veel üks asi on kindlasti väikese kultuuri ja väikese riigi eelised , et noh , võimalus neid läbi viia väga suured muutused nagu noh , ühiskonnas üsna kiiresti ja , ja see on noh , minu jaoks tulles nagu ühiskonnas mis ei liiguta ennast üldse nagu ja mis on võimatu liigutada , sest on seisnud no, niimoodi kümnendeid ja , ja võib-olla sajandeid niimoodi paikas . et , et see on väga positiivne , see idee , et noh , kui me otsustame , siis me saame nagu edasi liikuda ja üsna no, kiiresti . ja siis võib-olla veel enda jaoks , noh , ma olen alati olnud selline aktivist ja no ühiskonnas no, aktiivne ja , ja poliitiliselt angažeeritud inimene aga Eestis on see võimalus , ütleme olla aktiivne ühiskondlikes aruteludes ka õpetlase ja , ja intellektuaalina , et seda , see oli minu jaoks nagu uus kogemus ja see toob ka nagu noh , rohkem mõnes mõttes vastutuse , see oli noh ja on siiamaani väga huvitav . ma siia sattusin täiesti juhuslikult , et inimesed hakkasid siin Tallinna Ülikoolis arend- või noh , tol ajal ei olnud Tallinna Ülikoolis üks eesthumanitaarinstituudis arendada itaalia keele ja kultuuri õppekava , eriala ja siis ma sattusin , noh , juhuslikult eestlaste kokku kuskil Saksamaal ja kutsusid siia . alguses õpetame itaalia keelt , ma ei olnud üldse italjanist nagu selles mõttes , aga noh , küll see oli huvitav seda teha ja siis noh , kui ma olin juba siin , siis tekkis idee , et noh , võiks jääda mm. . aga millega ma tegelen nagu minu noh , teadustöö noh , põhivaldkonda , noh , mul on alati meeldinud liikuda erinevate valdkondade vahel , noh ikka humanitaaria muidugi raamides ja noh , ütleme need asjad , mis on rohkem Eest- , Eestiga seotud , on kindlasti üks on noh , Jüri Lotman ja üleüldise kultuurisemiootika teoreetilise pärandi nagu uurimine ja , ja edasiarendamine ja ma, ma olen tegelenud eriti Lotmani hilisemate nagu töödega , mis on vähem tuntud eriti läänes , aga kus minu meelest on hästi palju ideid ja mõisteid , mis on hästi oluliseks ka noh , meil no, ka tänapäeval tegelikult ühiskonna ja kultuuri nagu mõtestamiseks teine valdkond , mis seostub Eestiga rohkem , on olnud Eesti tõlkeajaloo nagu uurimine . siin see idee , et kui oluline on olnud see noh , kultuuri , kultuuride kontakt ja tõlke nagu Eesti enda kultuuri arengutes . me oleme uurinud näiteks kolleegidega seda , kuidas üheksateistkümnendal sajandil saksa äh, eeskujusid nagu jäljendades ja tõlkides ka mugandades tegelikult sündis nagu noh , Eesti enda kirjandus no, , näiteks Lydia Koidula näitel või siis kuidas nõukogude ajal nagu eriti nõukogude aja alguses kasutati tõlke nagu massiliselt selleks , et juurutada noh , uusi nagu väärtusi nagu ühiskonnas . ja , ja see ja , ja , ja samal ajal seda , kuidas kasutati ka seda vaikselt , et noh , mingi vastupanu osutada nagu, no, nendele uutele võimudele mis puudutab hoopis muid asju , nagu muid valdkondi , noh , ma olen palju tegelenud ka Itaalia kirjandusega ja Itaalias selliste kirjanduse klassikutega nagu näiteks Dante Aligeeriga . Nende uurimisega ja ma olen üritanud sealt rakendada , noh , et sa kuidagi uuenduslikud meetodid , ma arvan , et Itaalias ei oleks olnud see võimalik , sest noh , seal on väga tugev traditsioon ja ma olen väga tänulik , et ma olen saanud hoopis Eestis seda nagu tegema e . ja siis võib-olla viimane valdkond , millega ma olen tegelenud , on tänapäeva ütleme neid , neid nimetatakse kriitilise teooria , kogu seda valdkonda , neid filosoofe , kes on üritanud mõtestada nagu poliitikat no, veidi ümber nagu ja lähtudes just noh , nii-öelda tänapäeva vajadustes ja mind on köitnud ikka kuidagi juba kaua nagu seda võrdsuse nagu teemat , kas on üldse võimalik seda noh , anda sellele mingi uut sisu kuidas see võiks nagu kõnetada inimesi nagu tänapäeval noh , niisuguses olukorras sellises maailmas , kus me näeme , kuidas noh , ebavõrdsus on kuidagi noh valdav ja , ja kuidas ta tekitab väga tõsiseid nagu sotsiaalseid nagu probleeme , et et jah , kas on üldse võimalik , noh , siin Eestis on eriti suur väljakutse nagu riik , kes on tundnud sellist totalitaarsed , eks ju , noh , kogemust ja võimu , mis nagu noh , teoorias vähemalt , baseeru selle võrdsuse ideele . kas on võimalik ja kuidas , nagu noh , seda idee , mis iseenesest on noh , kaunis idee , eks ju , nagu noh , uuesti sisustada , et aga noh , vältides muidugi vigu , mis on minemisugust noh, minemisugust tehtud .